Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi semuanya. Saya mau mengenalin manfaat dari Gurah Al-Afiat. Ini madu asli ya guys. Ini manfaatnya banyak banget buat membantu meredakan batuk dan membantu melegakan tenggorokan. Ini halal ya guys, herbal untuk batuk. Ini ada minyak, ada kunyit, ada rempah-rempah. Ya, dosis dan segala macam dan komposisinya ini enak banget. Gurah Al-Afiat, herbal Gurah Al-Afiat ini. Kalau yang mau pesen tinggal inbox, komen ya. Jangan lupa di subscribe dan di like. Ini mantap sekali. Ini guys, herbal Gurah Al-Afiat. Enak pokoknya, manis, ada racikan kunyit, racikan minyak juga, semrawang di lidah.